Мен de bugün büyüşü rolünde buldum güzelim indi. Jırşı rolünde buldum. No, büyü şulay big overış iken. Şulay, demegin siz bir yerге de öğrenip keldiniz bugünkü milli müzikal premiyaga. Biz büyü bileydik, lakin sinxronla büyü bilmeydik. Şimdi kılkılandık, şığır aldığından yüreğim şığıp giderip duram. İndi anasın sahneye çıkış kızlarını görgeç, büyüşü kızlarını görgeç, indidir tege tınışlanıp, alar bilen вроде бы indi tutup büyüyüp çıktık. Endi bilen siz en izlenişen jırşı bu nominasyasına jingdiniz, evet. Mene onda kişi şulay көз алдына келе, әрі тегісін ішлеп парысы келе, әрі мұнсын ішлеп парысы келе, siz шыннан да шундый ма? Білесіз бе, бұл номинация көбірек салаватқа туры келер еді. Организаторлар енді шулай жюри деп айтты, шулай тілегендер екен. Ярар, меңа бек қызық бұл номинация, әлі ойлармын әлі мен. Izlenişen ultiga яңа әйбер izlәү сыман бетендә, поиски чего-то нового дип русча әйтмешли. Вот Салават ул яктан аның һәр вакыт ниндер яңа идеялары туа. Һәм шушы баш әле җырының да төп инициаторы ул Салават, чөнки ул җырны миңа тәкъдим итте. Ул җырга ул клип төшерде, үзе сценарий язды һәм шушы номерны да ул куйды. Шуңа күрә ничектер уртак җиңү барыбер иң зур минем Салаватка. Әле білуімше сіз бітәлі сәхнәге Арыслан белән дә чыгар теләгән негезейме? Yok, bizden ikide de WhatsApp grupta onda milyonlardan jırşı. Hem indi rejisörün tavrı için bu milyon kişi arasında bir fişkin oyunu. Meytem принципиальный вопрос var aytam. Meytem koydan Arıslanlarını apşırarak koy siyaktan. Я режиссер, yazdı indi birisi. Eyte, такой вопрос, какие Арысланы? Что за Арысланы dedi. Что da yazdı. Салават bu tuğga деп те yazdı. Әгәр нашла шутик булды. Без инде ТНВ каналын караучыларына, барлык тамашачыларга иң изге теләкләр телибез, сау сәламәт булыгыз. Һәм инде ТНВ каналы белән калыгыз, безнең җырларны тыңлагыз. Рәхмәт сезгә, сезнең тавышларыгыз өчен, сезнең эмоцияларыгыз өчен. Яратабыз сезне.